Alah, pokok perebut ne doang silaq niki harte. Nggih. Hasil mako, hasil sebue, hasil pare, hasil, napi pun juaq ruan bedoe harte, mung kumpulane doang. Nggih. Mun deq ketuq, deq ketaon, beje golen dateng, pokoqne saq mauq merembung. Mun deq care malik persiq, leq zakat, leq sedekah. Nggih. Nah, ngoneq-ngoneq lemaq iye, jari pesiaq anak jari. Nggih. Bukan ngongok, nembang nyelili di dalam kubur. Nggih. Iya, ante nangis, mengko engket kanak nangis ketika tebulin. Nggih. Sangke iya, ampoq lamun dengan ninggal nike, nyaq tepesinggaq ojok kamu, jangan nangis. Gara-gara yang sampai nua jiran, nah. Laguq gara-gara talon ate, mungkin anu, fitnah batur, berembe santan teperiq siq pade manusie. Nggih. Sangke uni wae lamun temeriq mesaq, mun temesaq, demeriq, dene tiraq-iraq dengan. Taun saq uiq, apakah masih dapet ndeq tadah lulus-lulus tegawe ibadah? Namun mangkin kedung masih malik tebeng kesempatan siq Allah Taala tepecunduk tepedait kance bulan Muharram, adeq terubah jamaq sedikit demi sedikit. Suwaya, suwaya, maq ini ame sarap. Adeng-adeng sedikit demi sedikit. Nggih. Ngoneq-ngoneq jabar gara-gara saq istiqomah meskipun sekediq. Nah, niki ini jari gunung. Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi bukit. Ndak, sedikit demi sedikit, lama-lama jadi penyakit. Nggih. Sampunan maraq meniki, ade sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi bukit. Araq gamaq ruen perubahan ketimbang taq bulan Muharram taun saq julu. Niki. Ini kemerenya baruq. Ndaq girang bandingan diriq kance dengan lain. Deleq lileang diriq gara-gara saq meni ruen pemetaq. Laguq adeqm ketike lile, adeqm tao-tao gamaq lile ketike dengan gaweq sembahyang Idul Fitri, demen takbir kedue mepelungguh sujud. Melengung dah niki, ape kene Tuan setiaq embasen? Ape buke lile demen ke sujud rukuk? Ye, kalau dengan hari raya Idul Fitri sembahyang Aid nike kan, takbir kedue, biase takbir. Nggih. Laguq ni aje selenge-lenge rukuk sujud. Meranteng ye sembahyang fardu, adeng maan sunat. Nah, iye te mileang diriq, kendeq. Gare-gare jande wah girang lembar ngaji, jadi ndeq empah. Atau ndeq telile ketike hari raya Idul Fitri, dengan nyeke kunut nia sudah ngulung sujud. Nggih. Nah, ye niki. Hal-hal sepele jaq ruan istilah niki, laguq iye jari gamaq, jari himah tiang pelungguh niki, adiq saq sayan gamaq. Napi ruan kekeliruan, napi juaq ruan kekurangan di dalam keilmuan, lebih-lebih hukum agama niki, adiq usahayan gamaq adiq sayan meningkat. Ndeq sayan kabur. Nggih, sangkaq mangkin jaq nin ndeq susah mangkin. Napi ampoq matur? Jelo Senin nike leq diriq. Nggih, mangkin jelo Rebo. Jelo Rebo niki dae penoq majelis taklim. Niki leq Semparu, Ar-Riyam, napi aran niki. Tengaq repuk. Ye tao. Macem. Lamun laeq, saq pengetahuan dewek, nggih, pribadi. Lamun nike leq Nyanggi araq due lain tengaji. Jelo Senin kance jelo Ahad. Lamun Senin nike Bodak, lamun Ahad nike Sundaq. Lamun mangkin, masya Allah. Ye macem bilang gubuk, bilang taoq, bilang langgaq, bilang bebontot, ulu waye. Ye taoq majelis taklim. Nah, niki. Nggih. Jarin adeq teamalan napi juaq rue saq tentu tepentunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq adeq tedasari siq khauf. Khauf niki malik adeq tedasari isiq ilmu. Ilmu. Berembe entet sayan taat kolenjek Allah Ta'ala, berembe entet sayan taat kolenjek Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, atau berembe entet amalan ilmu adeq saq ilmu bermanfaat, berembe entet amalan ilmu adeq saq ilmu jari barokah. Ilmu ndeq cukup lamun tanpe tedasar, lamun tebarengin isiq amal. Nggih, misal mangkin, muwikan. Searan turut ilmu kewajiban. Muwikan niki hukum. Laguq ndeq care nyerucut gamaq ate rase. Dia naraq sai geleh-geleh ate rase, tiaq lumbar ngaji, padahal leq julu bebontot, entok majelis taklim, gumanan araq baun leq bale. Nah, niki termasuk ye kurang adep tiang pelungguh niki secara turut ilmu. Adeq tekadu, endah pakaian-pakaian saq bagus. Adeq ie jari langan tehormati, takzim jok ilmu saq yaq tetuntut. Nggih. Kadang-kadang niki masih nuntut ilmu lumbar ngaji, compang-camping. Kadang-kadang sembahyang maraq menike pun je arone ngerti neneq bau turuq leq bangket base. Nggih. Sekirane nyuni wayah nyampe ketet dan niki siq. Napi aran? Imlek. Siq manten. Siq londo. Nggih, laguq niki leq balen tiang, dongguran maraq meniki. Kadang-kadang ni, demen betelah leq wakaf sekediq, ie adeq lain yang keke sedang selalu Allahu Akbar. Kejam. Bareng ni, lain pernah tebeng bicara rezeki, laguq ente menghadap, ye kurang adep. Nggih. Kan niki ye, napi ni deq paran? Araq sekediq mauq sebulan, laguq demen mauq hasil, jaq melen penuq. Nggih. Ndeq milah barang milu malet maku, bae demen jual maku, penuq isin batin maku, melen penuq aniat tebeng jekat. Nggih, bagian. Nah, niki tidak adil jari. Nggih, kurang adep. Adeq solah, entah. Laguq kadang-kadang maraq ate saq baruq, nggih. Kule njuk hubungan njuk pade manusie. Laguq adeq dua-dua niki adeq sapi, maraq unin dengan tunggaman. Adeq pade-pade. Hubungan juk neneq adeq solah, hubungan juk manusie adeq solah. Nggih. Niki kadang-kadang kebalik. Demen munggah, demen sembahyang, je, masya Allah. Nggih, maraq saq baruq. Ape jaq araq, sekirane nang tengkok-tengkok, kidang niki. Nggih. Sejadah atau kadang-kadang kelambi. Pokokne saq araq nempel leq peragalan atau leq dade, leq toaq-toaq. Nggih. Lalu baruq demen tempoh, pemerintah lebih-lebih. Nggih. Demen mauq penghargaan misal. Nggih. La ilaha illallah. Batik saq ndeqne wah kadu. Bih, sugulan. Kereng, londong, cap. Napi araq paling mahel mangkin kereng? Oh, wadino ye 70 aji. Juara dunia. Juara masih juara dunia. Baliho. BHS nike. Araq jari 11 jute. La ilaha illallah, napi siq betina? Di atas juara dunia doang. Araq cap kecubung. Niki. Nggih. Ampure, dewek meli lain nike leq Yaman aji 150 dolar. Kali 15.000 aji waktu nike dolar. Kali 150, karo belah, bepire jute nike. 150 alias karo belah. Meno. Nggih. Ini nie tong sugulan ketika naraq hubunganne pade manusie. Mubare demen lumbar ngaji atau lumbar masjid bejumat, sekewale. Nggih, sekewale. Berarti lamun maraq menike enten ndeq tadil, enten tetunaian kebaikan. Nggih. Nah, ye ampun temanikan, laeq, nggih. Santen temanikan Sayyidina Ali karamallahu wajhah, Sayyidina Nabi tiang pelungguh sareng sami, nggih. Saran tande kebaikan nike araq telu, wahai Ali. Salasu alamatun. Nggih. Saq pertame, ba'dul mal. Nggih. Benci ke harte bende. Nah, lamun suruq laguq sampunan, laguq niki engkah teartiang niki nggih. Maksud niki, membenci harte bende atau ruang pekakas, ruang bande saq dalam arti ndeq engkeruan oleq, dateng mun ndeq engkeruan oleq lain tepuluq. Istilah bahase mangkin penimbun. Nggih, timbun, timbun ke doang harte bende. Nggih, perembun. Ade bahase Indonesia nike penimbun. Nggih, memang lamun bahase Sasak jaq perembun. Nah, pokok perembun doang silaq niki harte. Nggih, hasil mako, hasil sebue, hasil pare, hasil, napi pun juaq ruang bentuk harte, mung kumpulane doang. Nggih. Mun ndeq ketaon, beje golen dateng, pokok saq mauq merembung. Mudahin care malik persiq leq zakat, leq sedekah. Nggih. Nah, ngoneq-ngoneq lemaq iye, jari pesiaq anak jari. Nggih. Bukan ngongok, mudah nyelili di dalam kubur. Nggih. Enggak, ente nangis, mengkungkek kanak nangis ketika tebulin. Nggih. Sangke iye, mboq lamun dengan ninggal nike ketika tecabut nyawe. Kejelasan leq dalam kitab Kasyful Ghaibah, dalam kitab Melayu nike. Nggih. Iye, taoq pedas, ruen, sai saq tejati tunah kangen ketika masih sehat. Kance dengan saq puraq-puraq mele, saq puraq-puraq kangen. Imam bengkis-engkis nangis sugu nerus. Deq deket saq nyelili, saq bangkot-angkot, kali saq itung-itung jam. Nggih. Laguq iye taq, mule pire jam malik ibu. Bukan 2 menit. Ho, ho, lime tutuq. Nggih. Nah, iye tempedas niki sai saq mule jati kangen. Nggih, sai saq pura-pura kangen. Nggih. Ah, timaq nuni wayang besermin nangis, laguq sai lo ketanangan manusie. Nggih. Kadang-kadang bade main tepetek, laun selakian atau sebinian, kemuru mate, kemuru mate. Nggih. Mun ndeq nemani yaq semama, mantaq sering geleh kite tukang sair. Kono ile-ile doang. Nggih. Kan jamin napi aran den tejati enten tengah kangen. Nggih. Sangke iye lamun te penoq harep jok penghambaan jok pade manusie, hati-hati akan merasakan kekecewaan. Lamun Allah Taala beharep nenten. Nggih, innaka la tukhliful mi'ad. Sejati ndeq ingkar janji, ndeq ingkar base, ndeq ingkar napi saq memalikan jok tiang pelungguh. Lamun manusie, lamun mangkin kene aoq, belum tentu aoq kance dateng lemaq aru. Nggih. Aoq nani, nani. Sangkaq penoq dengan kadu ilmu tauriah, wong teparan niki. Nggih, ilmu tauriah niki istilahan. Dia taoq ini, ni bale. Nah, mun teboyaq jok bale, dateng bale dia naraq. Salaq, elaq singan sangkaq, ndeq payah beketuan bale sai. Nah, iye aran ilmu tauriah niki. Nggih, sangkaq pire kali kelai prank-prank tiang, laguq ndeq wah prank ariq tuan, kenjaq niki. Usul adep, maraq jaq lingsiran ni, gagahan ni, maraq base saq baruq. Pire kali prank pade tuan saq kejek-kejek sugu-sugu niki. Tuan guru delang gunu maraq meniki enten katurin. Langsung-langsung tutup HP. Nggih. Bedane bije niki bale, Bapak. Tetu dateng bale. Dateng boyaq ni maraq dait-dait leto. Tuan nike leq bagian pene taoq, bagian lauq. Oh, ngeremen. Nah, dengan sambil berayah tauriah bae bapak menangkene. Nah, niki, laguq sampun aneq dipraktekkan, niki, long iye saja sah kangen manusie. Nah, niki, harte saq ndeq ketaon oleq dateng, ndeq ketaon lain yaq tepoloq. Nah, iye tebenci niki. Iye tindi kebaikan saq pertame. Dait saq kedue, nggih. Wa ba'dun nisa, nggih. Wa ba'dul kalami fi a'radin nas, nggih. Membenci kalimat-kalimat saq memperkenalan diri, atau ajum-ajum diri, atau istilah hubbus sana, demen lalo tajum. Nggih, demen lalo tajum, apalagi ceritaan diri. Nggih, aku masaq paling pacu, masaq paling pacu ngaji, paling pacu sembahyang, pacu bezakat, pacu, pokok selapuq kepacuan nie doang tao. Mun dengan lain jaq ndeq naraq leq harge. Nggih. Ndeq naraq leq harge. Nah, iye, mpok matur ndeq majelis taklim ampurayan, ibu-ibu tiang, nggih. Niki dianggep dewek niki bije pelungguh. Nggih. Dewek anggep pelungguh niki inaq kemesaq. Nggih. Iye, mpok saq matur, bani matur. Nggih, bani nyampeang maraq niki. Sing saq ente beranggapan inaq dait anak. Nggih. Sampunan ne salaq-salaq tekad lumbar ngaji. Nggih. Adeq gumane boyaq reden neneq dait adeq berombok ruan ilmu. Nggih. Sampunan ne lain-lain wilayah, mau nganyang. Lain-lain wilayah angin derase. Nggih. Adeq saq gumane jari pengerombok ilmu, boyaq reden neneq, dait adeq saq mauq Napi? Sambung tali silaturahim. Ni kadang-kadang, masya Allah, nggih. Baruq saq uleq meken, misal. Beli natu tumbas napi aran, jilbab, abaya saq ngeleng-ngeleng. Nggih. Ah, bareh kadu wah lain ngaji. Kan wah lain iktikad niki. Wah lain niat. Ya, ampoq saq beli reket, lolong je lima. Lamun jelantik kali aji, kenaqan tekad, kuatan iman, apik-apik entan pade beguru ngaji. Nah, niki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf nih. Dosa selanjut sami jamaah. Demen tuah kebaikan niki laguq perlu tedasari isiq kejujuran. Sidik. Jujur. Sampunan teq begelut, sampunan teq bedayaq, sampunan teq simo-simo ate rase pembicaraan juk pade manusie. Mbe langan saq boyaq tekene kene. Adeq tesampean ini waye. Nggih. Ni rue. Pemecaq, ni rue keadaan. Ndaq gara-gara saq demen saq mele ajum-ajum maraq hak baruq, hubbus sana, demen loq tajum. Ngene-ngene begelut pade manusie. Nggih. Sangkaq ie ampoq laeq teceritaq tang niki siq Papuq Tuang tang niki leq bale. Laeq inget ke masih base Datuk Fadil, base Allah yarham. Nggih, aran ampuraya. Papuq Tuang tang niki termasuk angkatan pertame laeq leq Yatopa, nah. Nggih. Lamun Allah yarham, Datuk saq leq deriki jaq, nggih, Datuk Habibullah, nggih. Nah, niki jaq ariq tingkat. Ariq ah, niki, beliau. Nah, ie tedengah laeq Datuk Fadil base. Lamun ketujur bilang bangket. Sai saq jujur, yakni irup aget. Nah, ie muki bele banten, base. Nggih. Uni wayen timaq saq sekoboq, siq tengene, ye sujung sekoboq, siq tengene. Nggih, sampun, aneq penoq-penoq laloq. Ha, sekintal sekali penungkean, base. Nggih, sekali penumpang. Padahal mu jaye doang mu nemu. Laguq gara-gara saq demen lalo tajum, mu jari mu becerite sekintal. Niki. Adeq saq dalem arti jujur tetirup. Lamun tiaq polih atau lamun tekawin polih kebahagiaan. Biji ciri-ciri dengan saq jujur niki, pertame, kitmanul ibadah. Mun sebut ente saq ibadah, ndeq mele ketaon siq pade manusie. Nggih. Unin ane neq besedekah siq 100.000. Uni wayen tangan kanan yang memberi, jangan sampai tangan kiri mengetahui. Maraq meno siq kesowong, siq kesepi, ente sedekah. Nggih. Maraq nike leq bale jaq. Ie antamaan amal pedare inaq amaq. Nggih. Nyumbang 1.000. Bukan 100.000? 100.000, kan? 100.000. Bungone oleh kelemaq congok beli julu masjid. Nggih. Ya api antos damaq undang ketua oleh oneq kelemaq antos congok. Nggih. Dene mah ben saq teken tukang tegen penerima amal, langsung melinggih. Momo congok di julu masjid. Sampai parek ne Zohor. Nggih. Yo. Ini muka antu saq ndeq tunu manoq besedekah baruq. Nggih. Mau demen saq tempoh-empoh dalem ati niki wah terimaq sumbangan oleh amaq semeniq, ie antamaan pedare inaq amaq. Mau demen saq sebut-sebut laloq. Oneq ie antih dolek oneq, ngomong kene. Nggih. Angkaq ie demen tengah-tengah. Pire siq nyumbang? 1.000. Ah, ngomong kene. Dengan 5 jute ndeq mele teumuman uiq nyumbang, ngomong kene. Tentu tiang terimaq 5 jute kepeng. Nggih. Mun ie kanoq saq demen 100.000 siq nyumbang mele teumuman. Oh, awak meni ane tuan ane melalu. Ndeq keran dengan niki jaya dengan solah. Nggih. Ye ndeq nape keran dengan maksud saq miring-miring laguq ye dengan berakal niki kena. Laguq enten kena arono piaq-piaq jari kias arep pengajian doang sangkaq ngomong kene. Nggih. Jari mun sebut petelang niki ndeq sampai teketaon siq pade manusie. Dosa kedua napa endah? Nggih. Kitmanus sadaqah. Eh, kitmanul ibadah. Baru kitmanul ibadah. Mun sebuah petelang dan ibadah. Nggih, sembahyang ndeq mele ketaon siq dengan. Puase ndeq mele ketaon siq dengan. Tahajud ndeq mele ketaon siq dengan. Cukup aku begawean kance Allah Taala saq serminan. Ndeq perlu yaq becerite rase taoq. Nggih. Aduh, di saq kedue, kitmanus sadaqah. Nyambung maraq saq baruq. Nggih. Mun sebut petelang, napi saq nguah sugulan te bantu tulung batur. Nggih. Berembe enten tulung bantu batur, dengan care pesah kangen dengan. Yang pok manik dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, Allah Taala. Ndeq bae batalang pahale sedekah senu. Isiq iur kantur malik mun pesak aten dengan saq wah tebeng sedekah. Nggih. Misal gara-gara saq girang bantu tulung dengan. Nggih. Mun serari ndeq tao jage bantu tulung ketike temauq musibah atau penyusah atau napi saq ante kebutuhan jok nie. Nggih. Ndaq tie site iur kantur malik. Nggih. Ndaq sampai bahas-bahas malik. Adeq tejipet sejipet-jipet sembunyian ndeq te ungkapane malik. Nggih. Sengaq kembe batal pahale sedekah, batal pahale enten saq tiang pelungguh niki saling bantu gara-gara saq iur kantur. Nggih. Coba lamun ndeq aku tem silaq kepeng niki, ndeq tao nyongkol mesaq. Coba lamun ndeq aku beng tanjaq mesebie. Ndeq maraq siq lagi reno. Meno dah ndeq mauq tebantu nie ketike butuhan dan dengan. Adeq tuah mun tuah sedekah jok dengan. Wah, maraq ibarat niki teibaratan isiq Allah yarham. Tuan Guru Sebaya, nggih. Laeq ketike saq girang-girang ngaji jok lauq, napi pengandikan beliau? Nggih. Ibarat lamun sugulan sedekah, atau ibarat lamun girang bantu tulung dengan. Maraq ibarat saq kadaq hajat. Nggih. Berembe-rembe ente kadaq hajat, ndeq tuah pikiran. Kemudet siq kemudet, ndeq tuah iur. Ndeq coba silaq. Nggih. Ye tebejen-bejen, salah, ampayung niki kasar lalo. Berembe-rembe entan sakit tiang niki. Nggih, ndeq tuah iur. Misal gara-gara saq bekanduq siq lebui. Aneh lalo lebui. Ndeq tuah iur, ya kan? Wah, lalo jaq lalo, wah haram. Nggih. Nah, iye, dadi ibarat niki lamun sebulan sedekah. Nah, goyo. Goyo wah haram. Gara-gara saq sakit siq batur. Ketika nie ning bantuan, ndeq naraq ente bau tetulung. Nggih. Nah, iye niki. Sangke iye ampun base Syekh Mutawalli Sya'rawi, salah sekeq ulama mufassir nike leq Mesir, nggih. Aran nike leq Mesir, ampurayang sami jamaah. Araq due tokoh saq sanget teagungan nike leq Mesir. Nggih. Pertame, Syekh Mutawalli Sya'rawi pasengan, dait kedue Ummul Kalsum. Nggih. Syekh Mutawalli Sya'rawi niki seorang ulama, ulama mufassir. Nggih. Terus kedue Ummi Kalsum maraq penyanyi Arab. Laguq ndeq maraq penyanyi-nyanyi mangkin, ya. Nggih. Araq niki judul lagun, aran judul lagun Alfu Lailah. Nggih, 1000 malem. Maksud niki 1000 bulan. Ndeq tulakan. Kawan tertulis niki leq julun makam Nabi tertulis. Judul lagu niki, selung-selung kano iman. Langsung demak kertas, demak polpen, langsung betulis. Tanpa no hangelan lagu niki. Nggih. Nah, niki penoq napi aran kecintaan, lagu-lagu niki penoq ke masalah kecintaan jok Nabi Muhammad. Nggih. Ndeq maraq lagu mangkin, ya, mun mangkin, ya, ku kaken, ku kaken nyali, sakit angen, ku sakit ati, ya. Anu, ile-ile doang. Nggih. Nah, iye tembase Syekh Mutawalli Sya'rawi nggih. Lamun sekire ndeq beng dengan manfaat, ndeq sampai perugi. Nggih. Ndeq sampai perugi. Maraq enten batur, pulih harte penoq, pulih batu napi saq usahayang. Ndeq nuah enten tao bermanfaat jok batur dengan saq gara-gara saq pulih harte penoq. Laguq gara-gara talon ate, Mungkin anu fitnah batur berembe saq entan teperiq siq pade manusia, manusia. Nggih. Sangke uni wayah lamun temeriq mesaq, mun temesaq, demeriq, dene tiraq-iraq dengan. Laguq mangkin, masya Allah, nggih. Ruang keadaan manusia, nggih. Mesaq meriq mun tenaq, batur-batur saq lain, adeq saq meriq, juk dengan saq mun meriq. Nggih. Sampunan, maraq menika sami jamaah. Nggih. Ini kadang-kadang, mau ketawa, ni tak mulai lampaq raos. Nggih. Badene padahal lumbar masjid berjamaah. Nggih. Gimana sebilang bonto, tong becerita. Nggih. Ane dah lumbar margi waya niat margi masjid, ada los masjid jangan. Sengaq ie kembe, ie jari langan tepekurang nilai sembahyang berjamaah teniki gara-gara saq macem taoq temao mamo. Uni waya los beniki lumbar masjid, sampunan macem-macem. Mun taq bae dening komat, ie dong butuhang. Dateng masjid benggas-enggas. Usolli. Usolli. Upang kembe, bangko-bangko. Nggih. Mu bareng ndeq embau, tutuq usolli mu. Tegadingan umurn, kono pelih. Muyut-uyutan nian malik. Nggih. Nah, niki termasuk ie jari nyembatalang pahale sembahyang berjamaah, berjamaah. Niki. Nggih. Desa terakhir, ciri dengan jujur niki sami jamaah napi. Maraq enten saq tewasiatang deq Sayyidina Ali karamallahu wajhah, siq Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitmanul musibah. Adeq teseboq petelang ngiring pendait saq lengi. Adeq teseboq petelang ngiring penyusah. Nggih. Kok tanjuran sunatan becerite ketike tepulih nikmat. Laguq goyo. Ketike anyok maku nemisan, ie dong becerite, adeq ketaon, semeton pire mauq berutang teleq bank pire. Mun ane bilayu lupe, maku nape sikiq nyaur. Coba ketaon. Mubare dene bati maku, bati sebie, bit berat, bati gabah. Dateng bati, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Araq singaq-singaq kepeng gitu. Ah, ndeq naraq. Onyaq-onyaq. Bukan ndeq naraq. Nggih, belum tetu ndeq naraq lain. Nggih. Maraq cerite lain ngaji dan nike bagian daye siq daye. Hah? Daye siq daye, wah silaq ndeq tanya sebut aran. Nggih. Sengaq niki terekam, niki laun ndaq sepelih. Nggih. Daye siq daye, mo kebetulan saq ndeqan majlis niki, angkatan dewek, laeq nike leq Kapek, leq Aziziyah. Nggih, aran dewek, aran leq Kapek, Gunung Sari. Mo tundang siq batur niki, kebetulan batur niki alumni Yaman endah. Malik S2 nike leq Tunisia, Tunis due. Tundang, uiq-uiq nike. Nggih, sekitar 2 bulan saya luaq. Mo ie, demen tu gitaq-gitaq penarak niki, araq muk joq ane penarak dengan peraras nike. Tiang gumane ulatan adeq saq araq siq ento pulu amal. Napi aran? Pulu amal dengan saq ngaji, wah. Gitaq-gitaq kepeng niki araq 179 setenge. Araq setenge malik. Araq 500 rupiah dengan nike. Nggih. Wah, mbak Arul niki kak tuan, base tuan guru niki. Guru yak tekembeq. Nggih. Sepin bagi bukan nyaman, tibe sepin atu yak kukangen. Jadi enggak nah mau due. Begitu, mendema kelik malik. Ngerasa jamaah, enggak niki lera amal pelungguh. Ngaraq paling muri, nontok bejawab, "Jadi." Mau tetu, mah, terima ya hari terima dek kembeq. Tetu. Langsung sembahyang zuhur berjamaah. Nah, seliaran sembahyang berjamaah, nggih. Dong dateng, inaq-inaq saq oneq paling muri, nah. Nggih. Saq nyurah koneq kena batu. Bengengeq, nangis, begolok-begolok, maraq kanak kodeq. Lacur lalo. Kegamaq tuan guru. Salaq lalo, salaq lalo. Oh, pire kali kena salaq lalo. Nah, ke salaq sekali jatuh. Nggih. Yo, napi seleng-seleng, napi sebab niki amun kena diinsap laloq lacur laloq. Ndeq saq timpuh maq tipe perumisan. Salaq ulun. Salaq laloq. Mubaraq mukebaraq. Antonen? Enggak nama. Oh, ni. Mukete ngentelan sejuta pitu seket. Iye mung leq dalem kambukan tas entan bulu. Tas dia masih lantung HP segala. Kepeng semua baik. Telang beh kilai. Nah, iye kalau sangka, angkaq ndeq tebau, sangka iye bedaya. Nggih. Ndaq tebedaya. Napi malih ampure, araq saq genem kolo leq deriki, bapak-bapak tiang? Nenten araq nggih? Ndeq araq genem kolo atau petuk nike-nike. Nggih. Hah? Araq? Araq. Ndaq saq maraq cerite nike leq bale. Nggih. Beli enem kolo aji 100, beli kolo aji 250. Nunggu barang tu sebinian bagi 100. Nggih. Bo tejual aji 700 senine. Ah, dengan nine jelap lok mele dia main tekeder-keder si kape. Wah, 100 siq meli kaq tuan ke baru nane araq dengan laku aji 700. Mula langsung lari, mah tatik. Anu, kena tukang beli ni. Lantung ngekong mune beng. Nggih. Mu teboyaq-boyaq sungguh-sungguh leq jeding di selaki, ah. Embe kolo nuntu, ah. Meni nok kaq tuan, ah. Membahe-bahe di selaki, ah. Kan pelungguh sing numbas itu, pire? 100.000. Mu baru kebetulan araq kanjaq juane aji 700. Kan mauq tebati pire? 600. Mu kejuane noh, la ilaha illallah, meliset macem mandang. Nggih. Mbe ketaon enu tuan kolo seneng bela 100 siq kebeli. Nggih. Mu baru ne sini semame, mu saing saq nine sini. Sai sini deketi, dayak kuni. Nah. Sangka iya, mu ndeq tebau, malah bau begelut. Sarian jujur bae. Adeq saq napi lamun ketujur bilang bangket, lamun tejujur ya dilepaget. Nggih. Nah, iya niki. Jari adeq seboq, gamaq ruang penyusah. Bare ketika tepulih nikmat. Nah, iya, ambok tu becerite, sakit araq, jaga ente taoq, saling bantu. Uni waye, misal meskipun araq kepeng, ndeq juaq napi ruan harte, sampunan ndeq bebaraq kene ndeq waraq, laun araq saq baruq, tetu-tetu telang laun. Nggih, sarian tebaraq, dateng endah je kadang-kadang tumbe lalo betemu aja jok bale je endah. Nggih, tumbe lalo betemu, ngene macem, yur, demen ujung-ujung pas neq uleq, araq saq kepeng itu. Nggih, gara-gara jane wah girang nyaur, Bila kepeng. Nah, sampun maraq menike. Araq, ndeq kepeng semeton, seandai betu araq. Laguq araq, taoq kiaq kadu. Ndeq bau yaq tepesinggaq, titik, wah. Nggih. Ndeq saq mudah jamaq. Meskipun pait, ente ndeq nyampeang. Qulil haq walau kana murran nike. Nggih. Tebaraq saq sujul-jujul, saq tetu-tetu, saq mule hak. Meskipun pait, nggak tebaraq. Niki berembe ente ndeq bangkrut. Berembe ente ndeq rugi, lepen ni bejari bedaya, ndeq naraq kepeng. Bau-bau kadu kalimat tauroh saq baruq ndeq naraq kepeng, yaq tepesinggaq aja kamu, misalnya. Gara-gara saq ndeq lagi rame. Nah, jelas niki? Nah, sampun jam 5.30 niki, entah nggih. Jam pire biase leq deriki? Iya, ya, nggih. Hah? Nah, kak iya kena, neneq saq maraq baruq. Muke dadiq naik lalo, dengah-dengah, dengah. Mudah-mudahan napi saq muq sampeang baruq niki araq sekediq, laguq ie gamaq jari pekiling, ie jari sangu irup tiang pelungguh saq sami, nggih, menjalani napi juaq saq tejalani leq kehidupan sehari-hari. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salam ala Yasin Habibillah. Kayun kayuq bangkal jari pupur. Pacu ngaji, pacu sembahyang, jari bakal leq dalem kubur. Wantah puniki atur dewek, mudah-mudahan bermanfaat. Lamun araq jage kata-kata kalimat saq kurang pas, mohon maaf beribu maaf. Aran dewek niki manusie biase, kurang lebih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.